êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê mnuih pơlŭm găp khăp iêng găp dŭng đih mơ̆ sang đŭng sap blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ni jipul ah si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn ƀuôn sang drei čiăng ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng snăn Yuăn klin dôk tư̆ juă. Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk plah mhiă lăn ala êa djuh drei msĕ snăn. Sa klei ênguôt. Snăn yơh, drei ƀuh. Grăp hruê, grăp hruê, grăp mnĭt, grăp mmông Yuăn klin dôk mă lăn. Leh anăn grăp hruê, grăp mnĭt, grăp mmông Yuăn klin dôk bi mdjiê, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei Yuăn klin tư̆ juă. Klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, klei Yuăn klin mă lăn pưk, lăn sang, lăn hma drei msĕ si drei ƀuh ti cây số 52, huyện Ia Kar, hruê anei ti anôk ñu nao. Snăn ñu nao kơ Liên Hiệp Quốc hĕ, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang kơ klei anăn kâo tuôm lač leh. Truh kơ 700 bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, ya klei Yuăn klin ktư̆ juă, ya klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, ya klei Yuăn klin bi mdjiê drei, msĕ snăn, ñu nao kơ aduôn aê leh sơăi, msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn, si ngă, drei ƀuh leh, dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, snăn jing đặc phái viên Liên Hiệp Quốc ti tluôn anăn, hruê 27 mlan 7 thŭn 2023, snăn aduôn aê Surya Niva, đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, êmuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Si ngă anak Đêga čư̆ čhiăng, ih bi mpŭ mơh kơ ñu, leh klei đăo, ih ngiê mơh hĕ. Snăn si Yuăn klin lač, Yuăn klin knŏng thâo blŭ luar đuč, chỉ trích ñu pia Hoa Kỳ, leh anăn aduôn aê đuč. Si ñu lač, Việt Nam tôn trọng ñu pia msĕ si luật pháp quốc tế, leh anăn jih jang klei đăo Việt Nam tôn trọng tín ngưỡng tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh, anăn jing sa klei luar. Ƀiădah ñu luar, ñu lač arăng luar. Ih dlăng, Yuăn lač không khác msĕ si gì, msĕ si nước đổ đầu vịt. Ih dlăng yơh. Ñu lač msĕ si arăng êmuh ñu. Ih bi mpŭ mơh kơ Đêga jing mnuih pô lăn. Leh anăn klei đăo ñu ih ngiê mơh. Ñu lač si ngă Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Phạm Thu Hằng lač Bộ Ngoại giao Việt Nam lač, hmei krư̆ jing phung vi phạm luật pháp Việt Nam đuč. Hmei amâo tuôm krư̆ phung mục sư, hmei amâo tuôm krư̆ phung đăo. Ƀiădah drei ƀuh leh Đinh Diêm djiê hlăm sang war năm čô. Cha Trần Ngọc Thạch, Trần Ngọc Thạch ti msĕ si ñu pia Pleiku dih, mă dhŏng koh găp ni jipul ah. Msĕ koh djuh anăn khŭk khŭk. Ih mĭn lah. Leh arăng brei mă pô anăn tâm thần ñu lač. Ih ƀuh yơh, snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn Cộng sản Việt Nam ñu bật đèn xanh kơ klei bi mdjiê čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, snăn kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei, Yuăn klin dôk tư̆ juă, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi rai djuê ana Đêga. Si ngă, drei ƀuh leh. Hruê 27 mlan 7 thŭn 2023, aduôn aê êmuh leh ñu. Ih bi mpŭ mơh ñu, mnuih pô lăn, mnuih pô čar, snăn yơh êlâo kơ iêu ñu ti Geneva. Snăn Liên Hiệp Quốc lŏ nao dơ̆ng ti Hà Nội. Snăn Liên Hiệp Quốc lač kơ ñu, hmei rất quan ngại ih ngă kơ Đêga jing mnuih pô lăn. Si ngă, anăn jing 15 tháng 11. Truh kơ ngày 29, 30, prač tăm yơh. Klei đặc phái viên Liên Hiệp Quốc blŭ. Ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, mâo mâo djŏ msĕ si ñu lač si ngă. Mâo mâo si ngă. Djŏ lăn anak Đêga ôh. Đêga amâo djŏ mnuih pô lăn ôh. Ih ƀuh yơh. Anăn jing sa klei blŭ luar. Msĕ si bà Phạm Thu Hằng mơh. Ñu luar, ñu lač arăng luar. Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Tơdah Hoa Kỳ thiếu, tại sao krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă, 14 thŭn, khua pô mtô Y-Pum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kmiên, xã Ea Drông, tỉnh Đắk Lắk? Ya klei krư̆, anăn jing klei đăo. Mă krư̆ khua pô mtô Y-Krêč Ƀuôn Yă, 13 thŭn phat kđi, anăn jing klei đăo. Ih ƀuh yơh, leh krư̆ Nay Blang anăn jing klei đăo. Leh lu mnuih mkăn đa. Si ngă, ăt thiếu nanao ñu lač ih ƀuh mơh. Ƀiădah Việt Nam hruê anei sổ theo dõi quan tâm đặc biệt dưm leh kơ Việt Nam leh. Msĕ snăn. Snăn yơh ñu nao kơ Magnitsky toàn cầu. Kyua mă msĕ si drei ƀuh tlâo čô djuê ana drei. Ñu lač pirate anăn jing Y-Kuĭ Ƀuôn Dap, leh Y-Kĭč Ƀuôn Krông, leh Y-Nam Ƀuôn Krông. Ih ƀuh yơh, snăn yơh Việt Nam ñu srăng nao lĕ kơ Magnitsky toàn cầu, drei kăp dlăng. Msĕ snăn. Snăn yơh, snăn jih jang klei knŭk kna Yuăn klin tŭ juă, ngă jhat ƀai, drei ƀuh leh. Aduôn aê ka tuôm ƀâo ôh, msĕ si drei mnuih pô lăn. Ƀiădah 27 tháng 7 2023, ƀâo leh yơh. Snăn ti mlan 4 anei, lŏ iêu dơ̆ng ti Geneva, Thụy Sĩ, sa blư̆ dơ̆ng, kơ klei Y-Thŭng hngah kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, mnuih pô čar, msĕ snăn. Snăn ñu amâo dưi ôh. Snăn anei, ñu lač amâo mâo mnuih pô lăn ôh ti msĕ si dap kngư čư̆ čhiăng. Yuăn lač trung phần cao nguyên. Ƀiădah amâo mâo ôh mnuih pô lăn. Hlei pô pia anăn ñu ƀuôn Ama Thuôt? Anăn jing klei blŭ Đêga drei. Ih ƀuh yơh. Tal sa, tal dua, hlei bi anăn, anăn čư̆, msĕ si Čư̆ Mgar, huyện Čư̆ Mgar. Ih ƀuh yơh, huyện Krông K'Nô, huyện Krông Ana. Leh xã Čư̆ Êbur. Hlei bi anăn, anăn jing drei ƀuh Êđê drei yơh bi anăn, lăn Êđê. Êa krông sưñ đoh đĭ čŏng čư̆, hlei bi anăn, anăn jing Êđê drei. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang klei anăn Êđê drei hĕ. Ya ngă, snăn Yuăn lač amâo mâo mnuih pô lăn ôh, tơdah Yuăn lač mâo mnuih pô lăn, snăn yơh Liên Hiệp Quốc srăng giải thể Đảng Cộng sản ñu, snăn ñu huĭ snăk, chấp nhận mnuih pô lăn jing Đêga, ñu mất đảng, mất nước, ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu amâo mâo công nhận, ñu amâo mâo tŭ ư ôh, Đảng Cộng sản ñu adôk. Snăn yơh, ñu čiăng msĕ snăn, ñu duy trì. Ñu dưi mơh hĕ, ñu ngă msĕ snăn, ñu amâo mâo công nhận ôh. Snăn yơh, ih kâo drei thâo. Đêga drei mâo klei blŭ tui. Tơdah ih jhŏng arăng wang, ih ktang arăng blah mơ̆ng mčah rai mdê mdê kơh arăng gưt. Kyua ya ngă, ih jing sa čô ak êa mja brei jăk dar, čar kŭp đang, mnuih Đêga pô lăn, amâo jing mâo lăn ôh. Ih ƀuh yơh, Đêga đăo kơ Aê Diê, mă bi mdjiê hĕ, ruôt hĕ, msĕ Y-Bum Ƀuôn Yă. Krư̆ đăl hĕ, msĕ si drei ƀuh, Y-Nguĭn Knul wĭt sang war djiê, Y-Kur Ƀuôn Dap 17 thŭn, Y-Nguĭn Knul 18 thŭn. Hruê anei, Y-Krêč Ƀuôn Yă 13 thŭn. Snăn aduôn aê, đặc phái viên Liên Hiệp Quốc arăng tŭ mơh hĕ. Snăn yơh, hruê anei, arăng dôk hưn hŏng aduôn aê. Snăn yơh, arăng amâo tŭ ôh. Arăng amâo mâo gưt ôh. Kyua ya ngă, mục sư, pô mtô, khua pô mtô, amâo mâo klei soh ôh. Snăn jing msĕ si knŭk kna Yuăn klin tuôm ƀlir klei soh. Si ngă vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự mă krư̆ yơh. Anăn jing klei soh Yang Ê Hồ Chí Minh mdưm. Ih ƀuh yơh, mnuih gơ̆ amâo mâo soh ôh. Snăn yơh, quốc tế arăng ƀuh, arăng lên án, arăng dôk ƀuah ăl ktang phĭt. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei kăp dlăng ti anăp anei, mlan 4 thŭn 2024 anei, jing Geneva, Thụy Sĩ, lŏ iêu Yuăn klin dơ̆ng, bi êmuh, bi kña, bi klă sĭt, Đêga jing mnuih pô lăn, mnuih pô čar, snăn si ngă ñu srăng wĭt blŭ hŏng msĕ si aduôn aê Liên Hiệp Quốc drei kăp dlăng. Leh anăn, ăt ti mlan anei mơh, kâo tuôm lač leh, hruê 22 mlan 4 thŭn 2023. Snăn srăng nao êmuh, msĕ si knŭk kna Amêrik iêu êmuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam triệu tập nao ti Nhà Trắng. Kyua kơ klei hruê 11 mlan 6 tuh phao. Si ngă, dŏ anăn jing dua djuê ana, amâo mâo djŏ pirate ôh, Amêrik lač leh. Loại ra leh pirate. Snăn yơh kâo tuôm lač lu blư̆ leh. Snăn, kơ gŭ tinăn, si ngă tlâo êpul anak Đêga čư̆ čhiăng ti ala čar Amêrik srăng tuôm hŏng êpul knŭk kna Yuăn klin nao anăn. Si ngă kơ gŭ tinăn drei kăp dlăng. Snăn yơh, diih kâo drei thâo. Đêga drei duê, Yuăn klin klăk jơ̆ng bê klei jing ŭn phŭn jing êdŭk êdŭk jing phŭn. Klei djŏ drei anăn mă kơ ñu, klei soh ñu anăn čhĭ kơ drei. Ƀiădah si ñu srăng wĭt blŭ ti hruê 22 mlan 4 thŭn 2024 drei kăp dlăng. Msĕ snăn. Snăn yơh, hŏng drei dưi ñu, hŏng Liên Hiệp Quốc, hŏng Amêrik sĭt nik ñu amâo mâo dưi ôh klei anăn drei kăp dlăng. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, drei thâo, sa klei hngah, sa klei plĕč, sa klei dêč, ƀiădah drei thâo mmông kơ ñu jih leh. Ñu amâo mâo dưi dêč ôh. Ya ngă, mil mơ̆ng anăn yơh, si klei drei čiăng, si klei Yuăn klin lač kơ drei, leh anăn si klei drei jih tlâo tĭng tŭ ư mơh hĕ, msĕ snăn. Snăn yơh drei kăp dlăng ti tluôn anăn. Snăn kâo lač leh. Bruă anak Đêga čư̆ čhiăng dap ngư. Kyua ya ngă gun hĕ hŏng Yuăn klin nao ti ala čar Amêrik anei. Msĕ snăn. Anăn yơh jing bruă anak Đêga čư̆ čhiăng drei huăn hĕ jai. Snăn leh ruĕ tinăn si ñu tui đao drei kăp dlăng ơ găp jul. Snăn yơh drei ƀuh leh. Jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin plah mhiă leh lač djuh, klei Yuăn klin krư̆ đăl drei. Snăn yơh, krư̆ mông, krư̆ mang. Bi mdjiê drei grăp hruê, yua đăo Aê Diê. Leh anăn mă lăn pưk, lăn hma, lăn sang drei msĕ si hruê anei. Grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê. Ti msĕ si 52, huyện Ea Kar, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, ênguôt snăk. Snăn yơh, jih klei anăn, drei bi hmăng snăk. Kơ aduôn aê, kơ Liên Hiệp Quốc, kơ Amêrik pô phat đĭ pă phat brei. Yuăn ti anôk lăn ñu, dah ti Ea Ksĭ, brei ñu wĭt Ea Ksĭ, dah ti Khač, brei ñu wĭt ti Khač, tơdah ti Hà Nội, brei ñu wĭt Hà Nội. Lăn hrah knah mñê čar Đêga ala dap ngư čhiăng, amâo dưi dôk ôh, anăn jing lăn drei. Lăn drei, drei mâo quyền dôk, lăn drei, drei ngă pưk ngă sang. Khua drei, êmua drei, mtao drei, khuăl êngiê jăn, drei amâo čiăng kơ Yuăn klin ktư̆ juă dôk bi mdjiê, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm trŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Đêga ñu. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, čar Đêga ñu.